Ndayifise jeje nyene mu gihugu, naho undi muntu arifise, naho mba nge ndenganye, aravuga ati ntaka aragiye mugabo gusa kandi ni kinga V8 kameme ndenganye gusa, barabibera ati aragiye wetu muri no minsi yaranyakiriye no muri studio yiwe, narinjiye cyane. Umwe. Uwa mbere urazi nka mutima ho nyene mutima icya mbere muhurira kuri réseaux sociaux, ega gusumba aba abone muga muhurira kuri réseaux sociaux, muga mutima naho muba muhuriye mu barabara. Gasore fresh ubu na Yasoni ubu ni sawa. Kunzi wa Black TV, ndaramukije aho muhereye hose. Nizere ko mumeze neza, mwavyutse amahoro, mwiriwe mumeze neza, atanumwe agwaye, ko sivyo ndabipfurije, ko je nyene je ndakomeye, mumeze neza kandi mbameze neza. Ndi hano ku bwanyu, nkora hino ku bwanyu, ndabaha amakuru ku bwanyu, ndabazanira abatumire n'ibiyago bishasha ku bwanyu. Amakuru mushasha, nongera ndabibutsa ko akarimbo nyene mugire subscribe, ama commentaire ni hanyuma, ariko nawe ndayasaba, ndayashaka, n'ama j'aime, mupartage video aho mu genre ahantu hose basi. Ego, akaba ari Dorsi imbere ya kamera, inyuma ya kamera nkuko mubizi ni Rubambo ya ntikirubambo ntigahinduka. Bizamenye ko ndabakunda cyane. Reka twakire umushyitsi wacu, karibu. Staleo mbe uvuze karibu karibu. Navuze wari unyishyura. Karibu karibu n'inzoga. Oya, reka wari umuntu akunda kunywa, ndaguhaye ikaze basi. Ah, okay, merci. Hama amazina yanje Ego. So nitwa Babas le comédien. Babas. Babas le comédien ni za ndome zitagoye baba na uzamba ngo ba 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 ba. Niho ryavuye. Kubera abana na kenshi bakunda kunyita mu ikarito ziba ba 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 ba. Uko nyene uko baba ngo hano. Baba. Uko kiba baguhaye iryo mengo sinzi ku muntu akuze nkawe. Oya, arazi igituma niko nabonye umengo nta wundi muntu arifise. Ico conyene. Sawa, nimba ari uko reka sinabikwijiremo cyane. Amazina rero bwite y'abavyeyi. Y'abavyeyi, okay, Ndayiragije Prince. Ndayiragije bwa Prince, pardon, pardon. Okay. Okay, Babas canke Prince ninde? Turashaka kumumenya. Jewe sindamuzi, namwe ntimumuzi, natwibwire rero. Okay, hama nkuko abivuze, murashobora kuba muko muradukurikirana mutanzi canke mutazi niyo navuye. So mba mu Kajaga, nkaba nsanzwe ndi umukomedie abikora, muga sinovuga ngo abikora cyane canke agira iki, kuko ndagerageza, ndabikora cyane nuko abantu bariko baragira ni baransapotinga, bakanyakira aka message, bakambwira ati uriko urabikora fresh, nanje ntozoza mvuga ati ariko arabikora neza. Mugabo je ku bwanje ndabikora neza, muga ntabona aba followers. Attention, nuko neto nakazi nkora comedy narakoze ndakaze. Ndavyumvise, sinaguhaririza. Narakinye na filime zibiri, yego. Izatsi tubwire turabe ko twoze kuziraba, ngira zoturyohera. Hariho iyo bitwa Mukadata canke bitwa Best Love. Woba ukorera mu gishirahamwe canke urikorera mu bwawe, nka kurya wifata utuvideo ukaca posta? Kameme ni ukuvuga yuko jewe nta management ifise, oya, kandi maze igihe kinini niko ndikorera. Mugabo ata irya mbere narigeze kuba ndiko ndakorera muri Black Media Comedy, ariyo Black TV yarigeze gufata mu mugongo, kandi merci beaucoup. Mugabo ubu ndi ku gateki wanje. Ego, bon, nashaka kwanza tuyage atwibwire gato imbere yuko tuza kugira débat, tubandanye tumumenya kugira débat tuze kuyikorera bivanye n'icari. Ego, turi muri comédie. Kubera iki comédie? Kubera iki wahisemwo comédie? Jewe igituma nahisemo comedy, navuga je nkiri umwana mutoya cyane nari umuntu akunda kugira ishavu rirerire cyane. Ishavu? Yego. Uti rero Nk'ubu nkaho abantu bose ushavuye. bashavura tuje muri comédie. Eh? Uvuze? Abantu bose bashavura tuje muri comédie. Babishaka, welcome, yego. Umva, dushavuye twamenya gute basi ko byonezereza abantu, kandi tuzi ko ishavu ryacu atari Urazi igituma comedy, igituma je nayihisemo? Ijya mbere nkiri muto nakubwiye ko nashavura na telefone, nishavuye cyane narayimena, mugabo nkicuza igituma nayimenya. Mugabo ndiyumvira rya mbere ndi kwibarabara narakiza, donc. Naragize akantu, ndabona abantu barakaryohererewe, ndibaza: none eske nobandanya ngira ama création ashobora kuryohera abantu, ntivyombeshaho neza, abantu bambona nk'agashugwe? Kuko umuntu wakomeje kenshi bamubona nk'agashugwe, kuko hari hose agize akantu, naho ko nawe ngize akantu nkaje pe mugari. Ico gituma nabihisemo ko comedy ni ikintu kiryohera uwo ari we wese, ntaho ashavuye, naho ushavuye nkaho uca utwenga, uca wibagirira ivyindi byose byari biri mu mutwe wawe. Nico gituma nahisemo comedy, kandi ni utuntu abantu benshi bakunda. Urashobora kutubwira scène ya mbere wakoze, ukatubwira uko ingene yagenze ya mbere, uvuga ati: "Je nukuri umva", utubwire gene vyagenze, nimba ari vyiza, muri bibi, utubwire gene inzira. Scène ya mbere? Ego. Ndibuka igihe kimwe nari kw'ishuri, ndi kw'ishuri kandi nanje naraderanja cyane, muga ndiyumvira, kandi narakunda gushavuza n'abigisha, muga ndiyumvira ico kintu nokora kugira ngo abigisha batwenge, aba encadreurs, abanyeshuri. Ndibuka igihe kimwe 2015 niga 7e, narigeze kubona umuvyeyi yari afise agakinga k'imoteri. Rero ico gihe ndamwegera umuvyeyi, ndamubwira ati: "Je nanje nshaka kugira ngo rya zina ryanje Babasi rimenyekane mu quartier canke no muri ville." Naragenda, attention, ngiye kuri bata, nagenda naho gakinga k'imoteri. Hama ico gihe ndavuga ati: "None ko nacerewe, bigende gute kw'ishuri?" Naciye ngenda ntora rya kinga, nca ngenda bageze kuri drapeau, bari kuri drapeau, mpengera harya nyene bagira bahejeje bariko bararirimba ya ndirimbo yacu y'igihugu. Hama bahejeje, nca ndafata nanjye ndasa ya moto yanje, ariyo moto kinga, ndagenda. Navuga ico gihe n'uwari wese yaratwenze, baravuga ati Nanje notwenga. Ndarihindisha fresh, barabona ikintu batari bwabone. Ndabona yuko nina nabikomeza, kandi n'ingene naritwaye, donc sinayitwaye nka burya kundi uri kuri volant ugenda komutere, none narashyizemo utuntu twa comédie, baravuga ati, n'abigisha baratangara, baravuga ati, Ntiwahana? Oya. Je nohana. Uwo mana? Ego. Oya, umana kubera iki? Ubuzo bugumuye wacerewe, yego, nje imisanzu birahana. Mburazi igituma mbe kubera ko umwana iyo yakoze ikosha, ndavuga ikosha canke ikosa? Ikosa, Ikosa. Ego. Ya, okay, yakoze ikosa mu rugo, kubera iki iyo avuga ati: "Ndatashe mu rugo", avuga ati: "Reka ndaba akantu nokora karyohera mama canke papa kugira ya makosa nakora agira iki, ayibagirwe"? Nuvuga ko atafise ubwenge. Uca umwana yaje umwana yakweretse utuntu n'utundi. Bon, si ça. None ntaba Abana yakwibagije. bose biyumvira directement: "Reka niyumvire ikintu icyo." Nahe, attention, attention, nawe mu gihe uwo mwana yinjiye uko ayinjira yamaze gupanga plan yose, aravuga ati: "Reka nkora aha hose, nce hano hose kugira ngo Ngira abana bo abibibagize." baraciye ubwenge, basi barabyumvira ubwo twebwe. Nanjye rero nicyo gituma nabikoze. No kubera iki batamanya ni kubera Wabatwengeje. Mwuvugisha ngo ati narabaryoheye ku buryo bavuga ati budasanzwe, kutabishirako. Ya, budasanzwe. Mvuze ati: "Jewe ndakazi", bavuga ko mvuze orege, muga mvuze: "Jewe ndakazi ku gatwe ka Babasi." Kureke, okay. Ni yahe show bamaze kugiraho ama show? Ama show mbose ndayakora mu ma show ko mutere, nkora gusa mu mashengero, manuel canke ikibe bagize ibiteramo mu mashengero, kenshi barakunda kuntumako. Muri ico gihe mu mashengero uhora ugira amantuzanya ameze gute? Shaka duha akarorero gatonya nk'iyo ugiye kuyigirira mu rushengero. Iyo ngiye kwigira mu mashengero, icya mbere aba ari abantu bakuze, abana, hari ukuntu Shaka uducishirizeko. Nawe rero ndi muri action. Ego, shaka uducishirizeko. Vyonyene? Ego, gatonya. Nta stage ihari rero, ndabihevye. Oya basi, aba comédiens barakunze kwiyumvira, gerageza. Ngerageze? Ego. Ni kuvuga icyo gihe uri muri action, muga ndibuka igihe kimwe narigeze kubakinira igituma ibikoko, cane cane ingurube. Attention, abamizirima, very sorry, na kantu ka histoire kaciyeho. Ni kuvuga ingurube, mbuzi igituma ivuga ati: "Wit wit", ni kubera iki? Cyangwa ivuga: "Naf naf naf naf", arabizi. So icyo gihe ibikoko byari vyiga, icyo gihe ibikoko byari vyiga, rero ingurube hajya babona umengo ni ikintu kidafise ubwenge. Mugabo gusa umwigisha ariko arigisha icyo gihe, umwigisha yari ingwe. Ingwe rero ikirigisha, irashira kuri tableau maths, icyo bita ibiharuro. Hama ikirayibaza ya ngurube, ivuga ati: "4 plus 4 égale quoi?" Urambajije? Ah, niko byagenze. Hama yavuze ati: "4 plus 4 égale quoi?" Ingurube nayo kiba kujya kundigangamuka: "9, 9, 9, 9, 9." Ingwe nayo ivuga ati: "Attention, reka ngende ndayereke yuko ivyo yakoze atari byo." Icifata inkoni, irayikubita, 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 inkoni zayirembeje, yagaramye no hasi. Ikiriyandura ivuga: "Wii! Wii!" Naho rero ingurube byavuye kugira ngo Ikirenga iraciye ubwenge. Ariko yarikosoye. Kandi ari mu mubabaro. None numva yuko yidebuye kugira ngo ntibandanye ikubita izo nkoni. Ntabwo akurebye yuko byagenze. Ah, okay. Ni hahe ingaruka mbi wahaboneye muri comédie? Ni ingaruka nziza wahaboneye? Ah, ingaruka mbi nabonye muri comédie ni uko abantu batemera yuko ibintu uriko urakora vyigisha, canke babona yuko misi yose babona ko umenga uri umwana kandi uri umuntu akuze. Je ndabibonye ku kuntu wavuga ingurube, umengo uri umwana. Wumvise rero nawe uri muri abansi ba Dawudi. No, abansi ba Dawudi bangana n'umucanga wa Tanganyika. Nawe umaze kugera mu bansi ba Oya. Dawudi nuko- Turavye ku bintu uvuze, abakomediya basha biragoye kubona bafashe ubusaka ntikibaho. No, attention, n'akazi kandi dufise igituma tubikora. Mugabo gusa hari ahantu tugera ukavuga ati: "Comédie à part," hama nkaba sérieux kugira ngo n'abantu muba muri kumwe. Noneho waba uri kumwe na sokuru ugaca umukora comédie, umva wa mugani wogucira. Oya, tuburi sérieux. Abasokuru buba. Sasa. Okay, sérieux. Intambamyi rero ntizahe? Impambamyi, so impambamyi ntazikubariye, nizo babona Ni yuko kutakira ukuri. Ukuri, bakire yuko ibyo urimwo, babone yuko uri umuntu nk'abandi. Ega turi abantu nk'abandi. Ni ukuvuga yuko baca babona umengo uri umwana, uri iki. No, turi abantu bakuze, mutuwakire nk'uko turi abantu bakuze. Ibyo dukora turabizi kandi dukoresha iki ihakiri. Kandi attention, nta mukomedie mu ishuri yigera abo wanyuma cyangwa ngo abure 50%. Oh ya, cyo nikiba kuko nugira dukreye ya ka kantu kanaka hari hose, tuba twakoresheje hakiri. Oya, nshaka usigurire ico kintu uhejeje kuvuga. Iki? Ngo nta mukomedi ananirwa canke Oya. ataronka 50. Oya, vraiment icyo kubera umukomedie kugira ngo naho aba ari ku ishuri aguma ashaka kuba ari umuntu wa mbere imbere y'abandi, nka kurya bashaka kuvuga ati: "Reka nkore mbe uwa mbere imbere y'abandi mu bintu bya comédie." No ku ishuri nta mukomedi yovuga ngo arenezo uba bagiye gukora iki ku ishuri. Yuko n'umwigisha, attention, ushaka kumuderanja kugira ngo umukuremo burya bwenge bwiwe bwose kugira nawe busigarane kugira ngo buzogufashe. Je narabikoze. Muriyumvira. Yo. Très intelligent. Ok, shaka umbwira ibyiza navyo waboneye muri comédie, hanyuma uce utubwira comédie yo mu Burundi uyibona gute, kuko niyo ushaka kwinjiramo kandi ushaka kugera kure. Kure. Ukarengera. Internationale. Ego, ukarusha n'abasanzwe bazwi hano. Yego. Bazitubwire ibyiza, muce utubwire nawe ushaka gushika niyo ushaka kwishikana. So aho nyene ibyiza nakubariye, icya mbere icyiza cya comédie ni uko abantu bose babona yuko donc nta beef ugiranira n'umuntu. Ubeze gute? Je nta beef mfitanye n'umuntu. Je beef yanje umuntu ugiranira ni beef yanje, ni inda yanje yonyene. Wowe ntavyo womenya ubwo urashobora Inzara. kuvuga ikintu, urashobora Inzara ndayigira kuvuga ikintu beef. kikababaza umuntu urega. Eh? Ushobora kuvuga ikintu kikababaza umuntu. Muga nande ndazi igituma, nzi ingene nca ngenda kumwitwarako, nca ngenda saragurika, nzi ingene ngenda kumugira uwo utuntu mwitwara ko gute kandi ari wowe wamubabaje? Ndamubabaza kandi ndazi n'ingene nzamuhoyahoya. Gute? Iyo ni code y'iwacu. Ushaka kumenya code y'abakomedi? Ah, nawe umenya rero. Mutwibire ibanga. Tumenye basi ati niwadushavuza turazi ko bizagenda neza. Ninagushavuza nzokora impuzu uce ngenda ndiruka uce utwenga. Ndazi kandi uzoshava nzokora impuzu uce ngenda ndiruka. Ntuzotwenga none? Oya, ngaho duca gufunga. Bande? Turengije amategeko. Oya, urazi igituma? Eh. Ndibuka igihe kimwe. Hari umuntu yari yagiye kuca igisirikare, agiye kwiruka ari uwa nyuma, ajya ari uwa nyuma vraiment. Aravuga ati: "Je ngaho igisirikare cyananiye." Urazi ikintu yakoze? Yarakuye impuzu zose, asigara mu boka, ariruka bien bien. Kora umuntu rero ari gusa kenshi arakunda gutera ipa cyane. Rero icyo gihe ari uwa nyuma, ari aca arakura impuzu zose, ariruka, ageze imbere, ashitse imbere, aragira utuntu, babandi bari imbere yiwe bagaca batwenga inguvu ki abaciyeko. Ageze imbere kandi ababaciyeko. Urazi ikintu yakoze? Ageze imbere bariko baratanga amanota, yavuze ati: "Je nari nananiwe, mugabo impuzu zari zanandemereye, nca ndazita." Icyo bamugize ubu ni umusirikare mugasi, ndamukubarira. Arabaho? Arabaho, kandi byarabaye intérieur. Okay, tubwire rero ukungene ubona comedy mu gihugu. Ego, comedy nyine ndiko ndazibona. Vraiment abana bo mu Burundi tuko turakora kandi cyane, muga sinzi ko abantu badakora. Basi natubarire duhindure ururimi rw'iwacu, natwe tuvuge izindi ndimi kugira ngo bagire iki, natwe badukurikirane, sivyo? Mugabo ndiko ndabona ndi bana tuko turakora neza, muga urabaza n'ingene igituma umuntu nawe atariko aragusapotinga, kandi mubana, kandi mushobora kuba muri abagenzi. Muzotera imbere gute tudakundanye natwe? Mugani wa supporting, ukavuga ati: "Reka nanje kanaka ndamushyire no kuri statut." Abantu bashyira kuri statut mubahe cyane, cyangwa abantu bashyira ko j'aime cyangwa bagira partage, no kuri bubahe cyane. Kandi ndabona yuko bariko barakunda igihugu cyacu, kuko nutanshirirako igihugu bagikunda gute? Mugabo ndi mu gihugu urabashirirako, numva uriko uranga igihugu cyawe cyakwibarutse, imico y'akaranga, ugasanga uriko urakina nk'umuco, mugabo ugasanga ntibagushire ko like, canke ntibagushire ko ni subscribe, canke ntibashize ko partage. None wumva togera hehe? Mugabo gusa ntitwabikunda, ndabona yuko imbere ari heza. Okay, shaka kubwira umuntu yakwanspire muri comedy, w'umukomedia hano mu gihugu, amanyimba hari hanze, umutubwire na wene. Yego, ndamubariye hanze vraiment. Urazi tuma hanze umuntu wa mbere nemera cyane ni Mr Bean. Mr Bean kabisa, aho ari hose Mr Bean. Nawe ne urazi igituma? Ni umuntu w'umupapa, ibyo akora kandi imyaka arayijyanye, ibyo akora abikoresha ubwenge. Kandi iyo ikintu ndamushimira ni uko adakoresha voice, akora ibintu biboneka. Geste. Amageste, kandi ugatahura ibintu yashatse gukora. Nicyo gituma kenshi nkunda no kumukurikirana. Kwanza wanasema nyabonye video yiwe, j'aime ntibura canke subscribe, nkaja kubura abantu byavuye. Hano mu gihugu na? Aha mu gihugu nibajya baninde, abaninde bose. Bakireko. Asha, bose bose, abaninde bose kabisa. Bisigura Kigingi, Michael, Gasore, Mutima, les autres c'est n'abandi bose. Mumbabarire, amazina ariko arancanga, afite amazina menshi cyane. Bose ntawe uvuga ati: "Je arandyohera ukungene mvuga, ukungene Oya, urazi akora akora ku mitima y'abantu." Oya, urazi igituma batandyohera? Bafise imigaro. Imigaro ushatse Yego. kuvuga? Donc naho uvuga ati bavugishe cyangwa ugira iki, baguma bari showbiz. Oya, none ni nk'uko kw'iwawe, Ah, jewe Uratanguye. Oya, mvuze nti ndaguha akarorero, uratanguye. Ah, uraronsa amakontra, uraronsa aho ukora. Genre, uba urafatirwa n'ibintu byinshi ku buryo n'urya atanguye comédie, agusabye umubonano, akakubwira bon, akamubwira ko bitakunda, we akaca avyakira nk'uko uri kwandikira abandi bose. Iyo migaro ega nabo badashobora kuvuga ko bwara niyo watera imbere. Oya, jewe ikintu cyose nemeye ntuvuga ntaho nzotera imbere cyane, kuko niwagara ntuzomwereka ujya mu petit ariko aravuka ubwo, kugira umwereke umuco ingene yokora cyangwa ingene yoshobora nawe kuvyigenzamwo. Nico kimwe none basokuru kweki batwegera tubegera bakatubwira byose ingene bimeze. Si kubera rwa rukundo bashaka kwereka Uburundi. Muga abakomedian canke abasitari bo mu Burundi nabo, donc ugiye no kubabwira umengo attention, kuko urazi igituma Ninde wegereye arakugarako? Ni benshi. Oya. Nakwereka amapica. Oya, shaka bavuge, kuko yanyeretse bagenda navyo babona. Bavuge. Ndabakubarira. Oya, wetu. Vuga umwe gusa. Wetu muri no minsi yaranyakiriye no muri studio yiwe, narinjiye cyane. Yavuze abandi bakugara. Oya, na Komando yaranyegereye, twarabonanye. Mvuze abatakwegereye bakugayeko. Abatanyegereye Yego. Ni benshi. Ndagusabye umwe. Uwa mbere, urazi nka Mutima ho nyene. Mutima, icya mbere, muhurira kuri réseaux sociaux. Ega gusumba aba abone muga muhurira kuri réseaux sociaux, muga Mutima naho muba muhuriye mu barabara, mengo yambaye ifime, apana izi bene izi, oya, ifime rero, ifime donc noire kabisa. Waramuramukije arankakuramutsa, waramuvugishije arakugaya mu Kirundi. Gusa na ntuze ya bishi, ndamwibagiye. Gasore. Gasore fresh ubu, na Yasoni ubu ni sawa. Numva kare ntiyari sawa. Ubu ni sawa. Gasore aba wumva. Gasore. Okay, shaka. Kandi Gasore vraiment yarambariye. Gasore yubahe nawe nyene ko yarambariye ati, kuko umuntu akubwiye ati courage, ni abaguhaye amafaranga barengana 1 million. Ya, nivyo, abaguhaye inguvu nyinshi. Inguvu nyinshi cyane. Mugabo undi umuntu adafite, umuntu akubwiye ati courage, navuga ati mbere je mbere no mu gihugu ngira sinzwe, cyangwa ibyo ndiko ndakora umengo ndiko ndata akaranga k'Abarundi. Ya, ushaka gushikana hewe comedy? Comedy wanje ni Abarundi cyane cyane, ko je simvuga ndiko ndakora, nshaka nkore n'abandi Barundi babone ko Uburundi buko burakora. Nshaka yuko boshobora kumenyekana kwanza mu igihugu barimo, n'umusaza ahari amenya ati nakari ku kivi. Hama uwundi nawe mvuga ati bashobore kumenyekana mu bindi bihugu, turonke ama sponsor, tugende no mu bindi bihugu, babone ati aba bahungu bariko barakora. Niho nshaka ko vuga ati tumenyekane munsi yose. Ndakufurije gushika kuri izo nzozi zawe. Merci beaucoup. Shaka tuyage ikintu cyerekeye, navuga sincérité, ndabuze ukungene nobivuga mu Kirundi. Ni ryari tuzokwemera yuko umukomedia akudraze ukemera ko ari ibyo? Tubiboneshwa n'iki? Canke ni ryari tuzobona umukomedia ariyumviye ati turavye gushika aho mbona ubu na mukomedia ndabona aragira mariage? Mufise ingorane. Niko mutatwemera erega, abakobwa ntimutwemera. Tubemera gute? Nibaza ko minsi yose turi muri action. Niyo ngorane, nimwe mudushe. None hari amadrone aba ari hejuru none? No, nimwe mudushe, niyo ngorane, nicyo kintu namye Oya. ndakubwira. Mwerekana guhera mu gatondo gushika mw'ijoro, guhera lundi gushika dimanche, yasura kuza turatwenza umuntu. None irya sura, umva, hazogera n'igihe uza kutubwira ikintu kigukoraho ku mutima, ugerageze usanga turatwenze, umengo sivyo, ushyizemo ubusayo umengo waraye wishe umuntu. None tubimenya gute? Okay, basi je kugira uzovyemera, nzaza kukubwira saa 6 z'ijoro, yego. Oye, nende kwiki saa 6 z'ijoro? None kuvuga guhera mu gatondo gushika mw'ijoro, donc dufate nka 19h tuba tukiri muri za comedy. Reka rero je nze bikubwire saa 6 z'ijoro, nze ndabwira ati vraiment I love you, ntuzovyemera, yego. Turakwakira. Bajya babaha rendez-vous, dufate après midi, muga je nzoguha rendez-vous. Basi shatse kuvuga Saa 6 ni ryari z'ijoro. tuzobona ko muri sérieux? Icya mbere n'ibikorwa. No, pana mu bikorwa, mu mutima. Mutarinze dushaka kumenya situation amoureuse y'abakomedia imeze gute. Dushaka gutahura. Hein? Uwo kubaza iyi telefone Android hamwe n'agahinda tororira zose si telefone? None kubera iki ujya anyade nkina comedy, sivyo? Hamwe na jewe nkina comedy canke n'uwundi akina comedy, baje bakubwira ati ndagukunda. Ntizizi ico kimwe. Eh? Ntizizi ico kimwe. Ntibizi ico kimwe, oya. Umuntu ajokinga cane n'utajokinga cane. None ujya kubariye ujya adakina comedy, bijya kubariye nanje sivyo ndakubariya, canke nanje nkubwira Ego, niyo comedy. mpamvu ntibizi ico kimwe. Nko kuvuga iPhone n'agahinda si telefone zimwe, ariko zirungika message imwe. None Sasa. Natwe abantu turinka Ariko message si imwe. zimwe. Turinka message imwe. Ariko message ni imwe, ariko ntimuri bamwe. Ntituri bamwe. Ya, uko Sawa. muwuje si cyo Menya rero kimwe. Umukomedie n'utari umukomedie, turi abantu twese. Ni ukuvuga tuje tukubwira ati I love you, banza umenye ati uwo munsi yari ari muri action. Ninagutuma ko dube muri action, tube muri shooting, nkaza kubikubwira muhira, uzunyemere. Mugani twaza muri tuba turi muri shooting, ntuzunyemere. Kwanza ndi muri mood ya comedy. Mu gihe mutazoba muri imbere ya kamera canke imbere y'abantu Tuba turi serious. benshi cyane, azoba ari ikintu kivuye ku mutima kandi Bien sûr. kigakozeko. Ico nico kizotumenyesha yuko muri serious. Turi, yeah. Okay, bakobwa muramuvyumva, twenga nihehe vyankira. Eh. Ufungura, unywa, wongera ugatwenga, ni hehe vyokwankira? Oya, none uwo muntu woza guhamagara kugira umubwire uburofa? Bon, yego, ariko Uza umuhamagara kugira ngo ukonsome amafaranga agendere kubera iki? Uramutumako, kandi inzu umutumako mukaba muri babiri, hari kamera, aba kameramani Rubamba uzo buri nyuma, Rubamba bari inyuma. Eh? Zamuhamagaza. Oya, ntawe dukeneye muri uwo mwanya, ni je nawe tu. C'est ça, nivyo nariko ndavuga. Ariko abakomedia muze muragabanya. Si ukuvuga ngo murebe akazi, ariko haragera igihe uvuga ati ari muri za scénario ziwiwe, ariko arajokinga, ashobora kumenya ngo ni ukuri cyangwa ivuye umva biragoye. Oya, je nakubesha na déplacement yiwanje, nakubesha kuko je sindi buryo umuntu déplacement yiwanje yonyene ayigifera, ni nje ndayifise, ni kinga mbwa ndayifise jeje nyene mu gihugu, naho undi muntu arifise, naho mba nge ndenganye aravuga ati ntaka aragiye, mugabo gusa kandi ni kinga V8 kanyene ndenganye gusa barabibera ati aragiye, mugabo munini aguhamagara nzoza kuri rya kinga V8 ubyaha mba naje ukundi kuntu. Urafise umukunzi? Eh. Ni ukuri cyangwa ushatse kwemeza abantu bibe comédie? Oya, ubu nyene ndamufise. Ubu nyene? Ubu nyene ndamufise. Umva ukagenda. Muga nawe ntanyemera, ntavyemera, ni ukuri ntanyemera. Gute? Aguma afise, avuga ati, aguma agira uku ngo ibyo wambwiye byose ndazi yuko umengo n'amahopo. N'amahopa. Mais attention, ndagukunda kandi ndagukunda n'ubu ndagukunda. Kandi nibyanka n'undi amviriza muga tukavana, kuko kuvana n'umukobwa ni ibintu bisanzwe, muga tukavana nawe kandi nkazakubwira "I love you", bizoba bivuye ku mutima. Ego, nuko nzoba nzi igituma ndagukunze nanjye natwahunguriga abakomeye turakunda kandi. Urakoze cyane. Bakobwa, murabe mwumva, umukomedi azokubwira ibyo afise ku mutima atari mu bantu benshi ngo azoba ari ukuri ko avuze. Ego. Baba. Baba. Baba, ego, baba. Mvuze vraiment. Kuri we ati umukobwa genre nivyo nta kindi, niryo novuga niryo. Ni signal. Ego, ni signal. Okay, gira icyo ushikirije abakunzi ba Black TV, uvuge no ku byerekeye inkundo zerekeye abakomedia, ico bivuze ko misanzwe. Nkumu? Inkundo z'abakomedia, ico bivuzeko. Ah, okay. Abakunzi kwanza ba Black TV, Black Record, Black FM, Black Media Comedy. Ikindi basabye kwanza, ntibibagire subscribe and share. Ikitibagiye rero, nimba ari n'ibiganiro bakoze, shira munsi commentaire ubwira ati uyu byagenda nk'uku, niyo dutezanye imbere. Hama ndazi Black TV irabakunda cyane, irameze neza kandi mwafise ivyuma byinshi. Hama tukaba dufise n'ababishoboye cyane. Rubamba, attention, ntasinzira ari kuri kamera, amabigi ariko aratanga ibiganiro. Yo mana yanje, n'akariyo kose amawere ntacyo mvuze. Urakoze cyane. Hama abandi bakomeje dukundane cyane. Ikindi naco, abandi bakobwa mumenye yuko abakomeje turiko turavuga ikintu cyangwa turiko turabwira ikintu, hari umwanya wa action n'umwanya atari wa action. Ego. Hama abandi bakomeje nabo, nk'uko turi mu gihugu cy'u Burundi canke abandi hose, uriko urabwira umukobwa, tuze turaba n'utundi tuntu tuza turisigariza, tuze turadushyira muri action. Murakoze cyane. Ari Babas hamwe na Dorcy hano inyuma. Twibagire n'Urubambo, twibagire ya routine, commentaire muzishireko kugira twumve ivyiyumviro vyanyu. Okay. Nkuko yababwiye, ni Black TV, Black Records, Black FM, n'iyindi yavuze. Muga ntiwambajije nanje. Ah. Kutambajije ati mbega aho bazogusanga hehe? Bazogusanga he? Urakoze kunyibira ibanga. Sawa, mugende kuri kwanza Black Media Comedy, ariyo yajawe na Black TV. Hama handi naho sindabagora, je si ndabikora kubera business, ni Facebook ya mamega ya Katresa, uraraba gusa ni Babas la Comedy, niho muzodusanga. Urakoze No kuri YouTube cyane. canke YouTube murashobora kuvuga ati reka turabe, mukavuga ati kuri Team Babas Comedy. Ego, nimuze mutinye mumuterera ivyiyumviro vyanyu, bizomera inyigisho. Nimba ari ahindura ahindure, nimba ari abandanyiriza ko abandanyirize ko. Hama twongera tubashimira. Bisous bisous, mugire umunsi mwiza cyane.